بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Сан лераме бусулба вежарий, бусулба йижарий. АллахӀ Дала Шен сийлахь долу Къуръан тӀехь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Алиф лам мим аьллачул тӀаьхьа: أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Нах хьесабам ца до теша, шаьш буьтур бу аьлла? Цара иман диллинчул тӀаьхьа АллахӀ Дала фитан тӀе а лайтина, цуьнца царна зен ца зуьйш. Лераме бусулба вежарий, бусулба йижарий, шу Далий пайхамаро бохург деш дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа, шуна земаш тӀебогӀур бу шуна массо а агӀо. Нагахь санна цхьана нахегара шошта ямартло гахь, оцу ислам дин тӀе шу лаьтташ болуш. Шуна аша дагавайталаш Юсуф, Ӏалайхиссалам, мила хаьа, хьоме болу шен вежарий ямартло йина вуьйхкина хиллера. Нагахь санна даьга-нанагара шошта бохам гойхь, дагавайталаш ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, мила хаьа, шен хьомсара дас кхо ца веш цӀарца ваго цӀера чу кхуьссина хиллера. Нагахь санна бовла меттиг а йоцуш гаттоне шош лоцехь, аша дагавайталаш Юнус, Ӏалайхиссалам, мила хаьа, чкъеран кийра воллу шайхьа, Даьлацула юкъаметтиг йохийна ца хиллера цо. Нагахь санна шошта доцург тӀекхуьллина фитане шош лоцехь, аша дагаяйталаш вай уммат нана Ӏайша, Даьла реза хила цунна, эггара цӀенох йолу зударийхара зуда, муьлххачунна а зина тӀедаьхьна хиллера. Нагахь санна цамгаро шу чӀогӀа лаца а лаьцна, цо шу шош Ӏовжийнехьа, аша дагавайталаш Айюб, Ӏалайхиссалам, цунчул хала дац шуна вайн цхьанне а. Нагахь санна хьекъало тӀелоцуш долу хӀума ислам динехь шош ца корадаьхь, ерма хьекъало тӀелоцу хӀума ма дац шу тхуна тӀекхаьчнарг аьлла, ислам динехь хӀума шош тӀекхочехьа, аша дагавайталаш Нухь, Ӏалайхиссалам, мила хаьа, АллахӀ Дала амар динчул тӀаьхьа дерриг шен къам шех кхаьрдашехь, шех белашехьа, гӀумар аренахьа хи хӀорда кема кечдеш веллинера, цхьа грамм шеко а йоцуш, АллахӀ Дала аса кечде аьлча, ахьа шена тӀе хӀуттург ю-кх аьлла. Нагахь санна накъостий, доттагӀий, гергара нах а шайх дӀаберзехь, аша дагавайталаш вай уммат да Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мила хаьа, Дала шена бакъдерг дӀакхайкхаде аьлла тӀедиллинчул тӀаьхьа эггара юххера болу нах цунна букъ тоьхна хиллера. Цундела, лераме бусулба вежарий, бусулба йижарий, буьйса мел чӀогӀа Ӏерача хуьлехьа а, Ӏуьйре тӀе йогӀу шуна. Хало мел чӀогӀа чӀагӀлехьа а, цунна тӀехь атто йогӀу шуна. АллахӀан суннатехара суннат ду шуна аса. АллахӀ Дала боху шуна: «إن مع العسر يسرا». АллахӀ Дала кханалерчу къематаш дийнахь собаре леттинчаьрца, шен дукха безаш болу пайхамаршца а, сиддикъинашца а гӀовттар лойла шуна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.